Bonjour, c'est le géologiste et aujourd'hui on va parler du goéland marin. Alors le nom scientifique du goéland marin est Larus marinus. Il appartient à l'ordre des Charadriformes et à la famille des Laridae. Il est long de 78 à 79 cm et pèse 4 à 22 kg. Son envergure est de 152 à 167 cm. Les goélands marins peuvent vivre jusqu'à 20 ans. Ils vivent aux côtes de l'Amérique, d'Amérique du Nord, je veux dire, pardon. De les côtes de l'Europe et les côtes de la Russie. Les jeunes goélands marins, donc les bébés, sont gris, alors que les adultes, eux, ils ont les ailes noires et le dos noir et blanc. Les pattes sont beiges et leur bec est jaune avec un point rouge sur le bec. Très important ce point rouge. Non, je rigole. Les couples nichent au sommet d'un rocher au large d'une côte dans les endroits abrités. En période nuptale, ils vont à l'intérieur des terres, ils vont même dans les décharges, et subissent ainsi la concurrence du goéland argenté. Car ils vont chercher de la nourriture dans les décharges du goéland argenté aussi, ce qui fait une certaine concurrence entre eux. Le nid du goéland marin, c'est un monticule d'algues sèches, d'herbes et d'autres végétaux. Vers avril, la femelle pond 3 œufs, qui sont couvés pendant 27 à 29 jours. Les bébés goélands marins, quand ils sont grands, s'envolent vers 7 à 8 semaines. Et j'ai oublié de vous dire, mais le goéland marin, c'est le plus grand goéland du monde. Et c'est un prédateur agressif qui s'attaque au nid des autres oiseaux, poursuit au vol jusqu'à qu'ils régurgitent leurs aliments. Il attaque surtout les macaremoines, les pouffins et les océanites. Bien sûr, il mange aussi du poisson. D'ailleurs, il suit les chalutiers et s'empare des déchets rejetés par les pêcheurs et les poissons qui ne correspondent pas aux normes que les pêcheurs doivent pêcher. Et il aime bien manger des ordures et des charognes aussi. Je sais pas comment il fait pour manger des ordures, mais bon, il en mange. Bon bah, merci d'avoir regardé cette vidéo. À la prochaine, j'espère qu'elle vous a plu.